La verdad que esto es una catástrofe. Hace 38 años que me crié en este barrio y es la primera vez que veo un tornado pasar por las calles de mi barrio. Este es el club que está en Pico y Cordero. Miren cómo... No, esto es una locura. En exclusivo para Pescando Aventuras. Salí a documentar esto bajo la lluvia, ya que es la primera vez que lo veo.